Kedatanganmu kutunggu, kehangatanmu kurindu. Cintaku hanya padamu. Adâ' lakèna sè matè la èkaloppaè la. Ca' ghellâ' grupna kakè rè, Bu. Rèng binè' sè ampo ta' ghellem alakè polè, mon ketika sè lakè' matè pas karo beng-rembeng, ro. Èpèsoro jhâ' nangès jhâ' lalakè matè, kèng ta' tèng-bhulunting karo kèng. Ta' nyamlè. Jhâringan ta' sakè'. Ta' sakè'. Masa, Bu? Sehat, Lè'. Ko' ta' nyangka jhâ' malem bâgi odi'. Bânnè sè matè ghi' lagghu. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Yang mulia Kiai Muhammad Suhad Al-Farisi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Sairi bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' korangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para kiai, para ghuru sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Abah Haji Ahmad Khairi, sarjana hukum, selaku Kepala Desa, Desa Tugusari, tor jhughân seluruh panitia penyelenggara dari Haul Umum dan peresmian RKM Al-Amin. Juga tidak lupa Jam'iyah Sholawat Al-Mawaddah Warahmah. Nah? Oh, Al-Mawaddah Al-Khairi. Bân sadhâjâ para rabu, anggota dari RKM Al-Amin, ngghi. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â ajunan sadhâjâ sareng Allah terros èparèngè kasehadhân. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at, moghâ èparèngè istiqomah bisa pagghun alako ibâdâ dâ' Allah. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, moghâ dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sadhâjâ èparèngè tekka hajhât. Tekka hajhât dhunnya, tekka hajhât akhèrat. Amin. Èpadhâddhi orèng sè bhâjjhrâ è dhunnya, bhâjjhrâ è akhèrat. Amin. Salamet è dhunnya, salamet è akhèrat. Amin. Mandhâr ta' sèdhâ'â sè hadir kecuali husnul khotimah. Mandhâr ta' wafata kecuali asango la ilaha illallah. Mandhâr ta' sèdhâ'â kecuali adhingghâl na' poto solihin solihat. Sadhâjâ sè hadir mandhâr bânnya'a pottrana. Dhâr andi' ana' sabidhâk. Nèka mon pas sampè' ana'na sampèyan sabidhâk, mon pas ana' sabidhâk nèka maca Yasin bân bâkto èkèrèmmaghi ka sampèyan, sampèyan sè matè è alam kobhur nèka bânnè karo cellep, gumigil. Mon andi' acara molodhân ta' osa ngonjhâng tatangghâ, la ngonjhâng kompoyya bhâi la ghenna' 200 saghâmi' la. Mon ka sè lakè' cocok ta' noro' ajhân. Cocok kèyaè ko. Bapak Ibu hadirin, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. RKM Al-Amin. Bi' kaulâ RKM jhâ' rèngan mon Madhurâ kan tadâ' istilah nèka. Kaulâ tanya ghellâ', bi' kaulâ RKM nèka pengajian umum RKM nyanggu Raden Kiai Muhammad Kholil bi' kaulâ. Ternyata rukun kematian, Bu. Berarti termasuk kancana malaikat Israil engko' deh. Berarti sè hadir nèka termasuk panitia-panitia mayyit kabbhi, ngghi. Mandhâr bi' Allah ghi' èparèngè lanjhâng omor. Amin, Allahumma. RKM nèka termasuk orèng sè aghâbây kegiatan, tapè ta' terro kegiatanna nèka terlaksana. Nèka kan sè abentuk RKM nèka tako' bâdâ sèdhâ, ta' ènggi? Mangkana èbâdâ'aghi panitia, tapè justru panitiana ta' patè senneng mon bâdâ orèng sè, kaulâ sè nemmo sè sèttong bâdâ kegiatan, kèng kegiatanna lo' èkendhâ', iyâ RKM nèka. Mon acara sholawatan, panitia sholawatan, jân bâdâ sholawatan kan senneng panitiana. Mon RKM torè pola sè ressa daftar atolès bi' kaulâ. Adâ', dhâddhi RKM èghâbây, tapè aso'on ka Allah mandhâr ghi' lanjhângnga omor kabbhi. Mandhâr lanjhângnga omor. Amin. Bapak Ibu hadirin, adanya RKM Al-Amin è Tugusari, Tugusari ghi. Ini menunjukkan bahwa masyarakat Tugusari itu kompak atrètan ongghu padâ Islam ini. Tepuk tangan untuk masyarakat Tugusari. Lah, RKM nèka nolongè rèng matè, matè bâ' èladhinè ètolongè sampè' bâdâ organisasi. Nah, napa-napa polè sè odi' ta' èurus bi' kaulâ bân sampèyan, bhender? Napana sè odi', Pa', ta' ètolonga, jhâ' matè bâ' ètolongè. Sè odi', Bu, la coba HP-na pacècèr. Bânnya' sè nolonga marèna. La coba maghi sapèdana la, Pa'. Kontak ka sabâ' ro' war-luar, mon ta' karè lampèdhâ, yâ. Abâ' ètolong, jhâ' sè matè bhâi ètolong, napa-napa polè urusan sè, nèka mon ta' kèng ombâr dâri atè kompak para rabu ta' bisa. Apa napa? Sanèka. Ngurusi orèng sèdhâ nèka sacara kètab fikih nèka fardhu kifayah. Napa fardhu kifayah nèka? Kawâjibhânna orèng bânnya', tapè èkalako bi' orèng sèttong, sè laèn nèka gugur para rabu. Nèka fardhu kifayah nyamana. Dhâddhi kawâjibhân nèka bâdâ fardhu ain, bâdâ fardhu kifayah. Mon fardhu ain, kawâjibhân kaulâ ajunan ta' bisa èbâkkèlaghi. Kodhu kalako dhibi'. Tiap orèng andi' kawâjibhân ta' bisa èbâkkèlaghi ka orèng. Nèka nyamana fardhu ain. Conto, Isya, Sobbhu. Nèka ta' nèng bâkkèlaghi. Engko' kèng cè' sengkana bhâjângaghi rapa kè. Lo bisa, kodhu alako dhibi', kodhu abhâjâng dhibi'. Kèng mon urusan orèng sèdhâ nèka, kawâjibhân orèng bânnya' para rabu, sèttong bâdâ sè abâkkèlè. Sè laèn gugur ta' andi' kawâjibhân. Fardhu kifayah nèka cokop èlakonè orèng kasorang. Tapè Tugusari, meskipun cokop èkalako orèng kasorang sè laèn ta' dhusa, Tugusari bhunten ta' saka'dinto. Akhirnya mau bekerja bersama-sama, dibentuk organisasi RKM, kita kompak untuk mengurus saudara kita yang sudah wafat, sehingga bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Ya, mon atellak, ta'? Artèna siap èkalako areng-bhâreng mandhâr sareng Allah terros èparèngè kakompaghân. Amin. Amin, Allahumma. Dan kaulâ ghellâ' sebelum berangkat dâ' ka'dinto, sareng panitia èparèngè salembaran kertas, sè kertas nèka èpakon bâca. Bi' dân kaulâ èbâca, ènggi. Nèka tolèsanna Arab kabbhi, nèka bi' kaulâ ghellâ' nyangghuy parèngè jimat kaulâ. Ternyata ini adalah pengumuman. Pengumuman nè bi' dân kaulâ èbâca adâ' para ajunan sadhâjâ. Sè samoghâ'â kalabân èbâca ka'dinto mandhâr bisa èamallaghi bân èdhâ-tendhâ bi' sadhâjâ masyarakat sè hadir. Amin. Adzan, bhunten, Isa. Bismillahirrahmanirrahim. Satu. Acara malem mangkèn ka'dinto peresmian tana wakaf kaangghuy kobhurân umum hak bernama Astuti. Bâdâ orèng Astuti nèka? Hadir mangkèn. Bâdâ, bâdâ ghi. Èghâl, sè pentèng orèngnga bâdâ, kamma orèngnga? Oh, nèka. Oh, nèka. Èserra'aghi dâ' sadhâjâ anggota RKM sè narèma sorat tana ka'dinto bâdâ è Pa' Halima. Mangkana Pa' Halima nèka jâgâ tako' sorat tanana èghibâ buru. Sènga' Pa' Halima, jhâ' juwâl nèka, nèka wakaf nèka. Para rabu, sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Apa napa kaulâ mè' parlo abahas? Sè partama, hadis sè biyasa è pangajiyân èpadâpa', bâdâ dhâbuna sanèka nèka lho. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Mon bâdâ orèng matè, inqata'a amaluhu, amalla pegghâ' kabbhi, illa min salasin, kecuali tello', oh, dâ' iyâ. Sello' lè katèla'. Sè nomer sèttong, anèka sè bâdâ sello' nè. Empèyan jhâ' co-ngoco, yu, empèyan mon sello'an kembhâng rowa ètonjhuk neng empèyan. Lè', sandal sè mèra sè aghi dâ' enna' jâ' lè' kemplan. Jhâ' akopa' grup nempèyan rèya. Jhâ' mon akalongan bâk rajâ, Pak. Aduh, ojhâng. Dhâddhi Nabi sampè' ngonjhâng ko'. Singgung ta' endâ'? Enjâ' bânnè nyinggung rè, Buk. Nabrak nyaman rè. Nyinggung ro kan dik-diddik. Manossa nèka mon sèdhâ para rabu, sadhâjâ amalan nèka pegghâ'. Orèng sèdhâ nèka makè apal Qur'an ghi' odi'na sèdhâ, parcoma ta' bisa ngajhi. Makè mangkèn sampèyan sehat bisa abhâjâng tahajjud, duha, sonnat mutlak. Tapè saamponna sèdhâ ambu ta' bisa abhâjâng. Amalla pegghâ'. Kèng bâdâ tello' amal. Orèngnga sèdhâ, tello' ghânjhârân nèka ta' pegghâ'. Orèngnga wafat, ghânjhârân nèka pagghun aghili para rabu. Sèttong, shadaqatin jariyatin, shadaqah jariyah. Napa sè ènyamaè shadaqah jariyah? Empèyan asadhâka ka rèng mèskèn, empèyan asadhâka ka ana' yatim, empèyan asadhâka, bânnè. Shadaqatin jariyatin nèka ca'èpon ulama ahli hadis, al-waqfi. Sè èkoca' shadaqah jariyah nèka wakaf para rabu. Empèyan aberri' ka yatim, ka rèng mèskèn nèka bânnè shadaqah jariyah. Pola marè èbâghi, ya ollè ghânjhârân. Marè èbâghi, ya marè ghânjhârânna. Kèng bâdâ shadaqah nèka ghânjhârânna ta' ghâ'-pegghâ'. Ponapa? Mangkèn Ibu Astuti aparèng tana sebagai wakaf dâ' ka tana umum, maka molaè samangkèn sampè' arè kiyamat tadâ' bâtessa, tana ka'dinto aghili ghânjhârânna dâ' ka Ibu Astuti. Bân sèra sè èniyataghi. Pola tana nèka dhing Ibu Astuti, èngghi èkello Ibu Astuti. Pola Ibu Astuti, arè wakaf tello' orèng rèya. Wakaf tang emba, wakaf tang embu', wakaf tang bapa'. Maka aghili ghânjhârânna ka tello' orèng. Sampè' bilâ? Sampè' arè kiyamat ghânjhârânna wakaf nèka ta' ghâ'-pegghâ' aghili. Nèka sè èkoca' shadaqatin jariyah. Bânnè shadaqah biyasa, tapè wakaf. Ka'dinto sè èkoca' shadaqah sè ghânjhârânna ta' ghâ'-pegghâ' aghili malolo, para rabu. Amin, ko', Bu. Oh, cè' peddhâng jhâ' ta' aberri'â wekop rèya. Dâ' iyâ kabbhi nè. Otabâ karè ngapa dinna' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ta' langkong ghulâ bân ajunan è dhâlem bab masalah wakaf nèka. Yâ kèng ta' langkong polana ghulâ apidato sanèka, pas tanana ghâbây kobhurân kabbhi dhâggi'. Sapa sè abhendhemma? Ro'-noro' è dhâlem wakaf ghulâ bân ajunan. Ro'-noro' è dhâlem masalah sè berkaitan kalabân wakaf. Contona kadhi napa? Bâdâ pembangunan masjid, sampèyan andi' tana, tanana èkaparlo. Tèngghâl jhâ' bâghi kabbhi, mon empèyan nèka ta' andi' dhunnya laèn, kèng jhâ' juwâl kabbhi. Pabâdâ wakafa. Arè mon tang kaparlo masjid, Ka', iyâ bi' engko' yâ lo' èbâghiyâ, jhâ' engko' ta' andi' dhunnya polè. Bi' engko' èjuwâlân jhâ' ta' èbâghiyâ. Kèng è bun bârâ' juwâ, Jo. Ajo èwakafaghina dhiddhi', Jo. Bârâmpa lè sè èwakafaghina? Yâ, samèter kalè samèter juwâ. Lo' pa-apa lè andi' wakaf pakènèng dhiddhi', Bu. Dhâddhi, bâdâ ghânjhârân sè aghili. Yâ, kèng mon nèng samèter bânnè aghili, nyapcap. Iyâ, jhâ' nèng samèter, Ka', pas mènta aghili. Udah, yâ, Ka'. Cetes, udah, yâ, Ka'. Cetes. Iyâ, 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 cetes. Eh, maghi kan sacap-cap mon bân malem maghi. Cetes, udah, yâ. Wah, ghânjhârân. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan andi' tana, pas tanana sampèyan èkaparlo untuk pelebaran jalan. Kesempatan ka sampèyan, kesempatan. Eh, jhâ' bâghi kabbhi. Enjâ' lè' mon urusan jalan dhing pamarènta, jhâ' engko' tidak jhâ' bâghi kabbhi, kèng jhâ' juwâl kabbhi mon teppa' ka tanana sampèyan. Kabâlâ, arè bi' engko' èjuwâl, kèng arè dhiddhi' lè bâdâ tanorong arè tang wakaf, yâ. Èwakafaghina ka tang eppa' sè matè, ka tang embu' sè matè. Salama jhâlân nèka èangghuy bi' orèng ajhâlân para rabu, ghânjhârânna aghili dâ' ka orèng sè ènèyadi wakaf nèka ta' ghâ'-pegghâ', ta' bu-ambu, nèka sè ènyamaè sodako jariyah. Amin. Otabâ sè lebbi ghâmpang sanèka. Sè lebbi ghâmpang sanèka nèka. Mon bâdâ pembangunan madrasah, Bapak Ibu, mon bâdâ pembangunan masjid, mon bâdâ pembangunan pondok pesantren, kan biyasana bâdâ pembebasan lahan, kassa' mènta sombhângan 100.000. Mènta pembebasan lahan 100.000 untuk 1 meter. Sampèyan makè ta' andi' obâng, mon tapangghi bân program nga' nèka nyarè otangan, nyarè 300.000. Yâ, 3 meter ta' andi', Lè', samèter ta' andi', samèter bi' engko' èwakafaghina ka embu' sè matè, samèter èwakafaghina ka eppa' sè matè. Sehingga molaè sampèyan aparèng ghânjhârânna aghili ka sampèyan bân ka rèng seppona sampèyan, lebbi-lebbi ka'dinto èangghuy bi' orèng ngajhi bân orèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng biyasana mon urusan bân wakaf nèka èman. Bhender? Ah, aku ta' ngoca' èngghi kabbhi. Lha mangkèn kan tana ampon bâdâ nèka. Tanahnya sudah ada. Mon bâdâ pa'-napa'a saos sè berkaitan kalabân perlengkapan masalah kepanitiaan RKM, sampèyan bisa nyombhâng, maka sampèyan jhughân bisa andi' ghânjhârân sè aghili ta' ghâ'-pegghâ', karna obâng ajunan, sombhângnga ajunan, ketika èsombhângngaghi ka RKM, bi' RKM dhâggi' èghâbây pembangunan untuk kemaslahatan tana kobhurân ka'dinto, maka bhâkal adhâddhiyâghi ghânjhârânna aghili dâ' ka ajunan mandhâr padâ'â bisa alako. Amin. Tamaso' mangkèn ajunan hadir nè, nèka bhâkal dhâddhi amalla sampèyan nèka. Amin, koyu. Sampèyan mangkèn hadir, pas bân taon èterrossaghi, terrossaghi, to' pas kompak jân semangat. Makè la hadir sampèyan, insyaallah bhâkal dhâddhi amal jariyana sampèyan. Èro'-toro' bi' orèng laèn, èro'-toro' bi' orèng laèn. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ketika ampon dhâddhi wakaf para rabu, maka nèka pindah kepemilikan menjadi milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nèka tè-ngatè mon urusan wakaf nèka. Maka setiap yang bernama wakaf, maka ini manfaatnya harus am, kodhu umum nèka, ta' ollè kadhibi'i nèka. Ta' ollè kadhibi', ta' ollè kadhibi'i. Mangkana, èterrossaghi lagi. Pengumuman sè nomer 2, nyo'on tolong untuk èparèngè onèng otabâ penjelasan sopajâ masyarakat ta' alippa. Napa mon ta' alippa nèka? Ta' masengngè kèjhing, èngghi. Onèng kèjhing, sampèyan. Onèng paèsan, maèsan. Ta' ollè ta' aberri' maèsan kobhurân sè bâdâ è tana wakaf ka'dinto. Karna wakaf nèka milik bersama para rabu. Karna wakaf nèka jihatul am. Bânnè dhing orèng, tapè dhing Allah, maka kobhurân umum nèka mon èberri'i kèjhing nèka hokomma haram. Sapora, sapora jhâ' nèka hokom parlo èpadâpa' èngghi. Kèng ta' langkong, kobhurân sè adâ'ân sè la bâdâ kèjhingnga, kèjhingnga ta' osa bhungkar. Karna mon èbhungkar, nèka lagghu' pas acarok. Marghâna colo'na Holil malem, ro ta' pas colo'na Holil sè capo'. Makè la emba ghulâ èparèngè kèjhing, nèka ampon tradisi. Dhâddhi, khilaful ada adawah. Mon sampè' kabiyasaan ka'dinto èobâ para rabu tanpa ada kesepakatan bersama akan terjadi permusuhan. Mangkèn disepakati, diumumkan, insyaallah sadhâjâ ampon paham. Apa-napa tang kèjhing è kobhurân nèka mè' haram? Apa kèng polana santa' ghâllu, Bang? Santa' ghâllu, ghi. Na bhâi. Para rabu. Hah? Kènè' ghâllu. Acarana rèng matè soro nyanyi India, dâ' remma rè, Kang. Yâ, enjâ' mon acara RKM nèka mèrè lagu-lagu sè cocok rowa. Bila Izrail datang memanggil, iyâ, ro? Jasad terbujur di pembaringan, sebujur tubuh akan menggigil, seluruh badan kan kedinginan. Adâ iyâ, Kak. Ajâ laguna RKM, jâ. Yâ kan kodhu cok-cocokaghi, kan? Pella acara mantan obâ. Wong kadhi napaè, ko? Ceng-panceng. La bâru' mungkin acarana salameddhân dhisa rowa ngocol. Janem dikelo. Mit gai buria. Pamolè kadâ' rèng. Cè' pèlakka ngembhân ana' nèka. Mon bâdâ rèng lakè' ngembhân na'-kana' kènè' nèka sèttong, tandhâna rèng lakè' paratèn ka sè binè'. Atau sè nomer duwâ', tako' ka binèna. Otabâ sè nomer tello', bânnè ana'na dhibi', ana'na janda kèng èpos-aposi rèya. Dhâddhi terro masemma'a kambungan, ana'na pèpè bân-embân. Dhâddhi sè nomer tong, sè nomer duwâ', napa sè nomer tello'? Mon nomer tong haram potongan ta' ngennèng sampèyan. Dâ'emma, Dul? Dâ'emma, atake? Nang-tennang, na'-kana' la peddhâng temmo rèng acarama. Bângèng ko' bulan nè'-kènè' nè. Enjâ', cukup mè, na', cukup mè. Cukup mè la. Kamma, kamma jâ, Bun, yu. Kamma jâ, Bun. Ka' kamma, ah. Nangis. Ater, Ka', ater, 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 nèser. Tako', tako' kèng kemmè, pas kemmè la dhiyâ dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, ya setengah jam lah. Apa jhâ' kalakal maghi ghântheng ta' bhughâng kok. Kaulâ nèka para rabu, mangkèn nèka acara sè pertama aslina è ka'dimma? Napa? Laok Persel. Di Laok Persel nèka, pas ngallè dâ' ka Tanggul. Acara mantan, dhâddhi duwâ'. Pas, è kanto nèka, Pak, mènta torè napa kèyaè nèka polana ma' semma' di Laok Persel nèka. Bi' ghulâ sapora, ghulâ nèka palèng ngepol samalem coma bisa ongghâ du kalè. Bâh, pangajiân. Tèghâl nama kè sakonè' kor la èongghâi ko. Dâ'-adâ' mènta sakonè', èberri' sakonè' korang. Dasar perempuan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, tello' samalem para rabu. Dhâddhi, mon pas sajjhâ manèdhâng. Adâ' lok-lok, Bu. Lok-lok. Jhâ' ghulâ nèka. Perjalanan dari Mekkatul Mukarramah, mangkana ghulâ koca'an. Kèng jhâ' sa-kasa jhâ' ghulâ ta' bisa haji, papèkèr bi' ghulâ sampèyan. Ghulâ nèka noro' visa para rabu. Ternyata keteddhâ Mekkah ini luar biasa. Jadi, selain haji reguler, yang haji pemerintah, sè ta' ollè maso' ka Arafah. Bu, atosan èbu sè lo' maso', termasuk ghulâ nèka. Jadi, ghulâ la bâdâ è Mekkah, pon. Bâdâ è dâlem Mekkah. Sadhâjâ maso' ka Mekkah nèka ta' ollè. Saya sudah ada di Mekkah. Tapi ketika mau berangkat ke Arafah tanggal 9, ètendang ka Jeddah bi' polisi. Mangkana ghulâ nèka nyamana haji penalti ngara. Tendangan gella'. Ya, dungka-dungka rèya nè, gitu. Jhâ' sa-kasa. Karo sampèyan sè onèng lho, jhâ' sa-kasa, jhâ' bâdâ rèng tao. Bâdâ rèng tao jhâ' ghulâ ta' haji, berarti sampèyan sè ngabâlâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon sè nomer dua, perhatikan. Aslina tana wakaf kamma saos èkèjhing nèka hokom ta' ollè, èngghi? Èparèng kèjhing nèka. Apa-napa mè' ta' ollè? Karna mon sampèyan ngèjhing kobhurân, kenapa kok haram? Berarti sampèyan ngèco' tana. Sèra sè ngèjhing kobhurân berarti ngala' tana, para rabu, ngèco' tana, mangkana hokom haram. Sanèka. Sampèyan èngghi nèka jhâ' dengan pangajiân parlo èbahas, ta' èngghi? Dhâddhi ghulâ bân ajunan nèka onèng marèna bahwa tata cara dalam Islam itu seperti apa. Sampèyan dhâggi' coba ngoca', "Eh, mè' bânnèyan pola aliran sesat." Bânnè. Sè bhendher iyâ. Kèng bâlâmbâ la dhung-kadhung karè èkèjhing-kèjhing, sangghi mon ro-moro pas èobâ sakalè ngadâ', tanpa ada persetujuan èpapolonga nèka kan masyarakat akan terjadi perselisihan, ghi. Mon la èpapolong sanèka kan insyaallah paham kabbhi marèna. Apa-napa tana wakaf nèka mè' haram èparèng kèjhing? Perhatikan. Wakaf nèka para rabu, dâri ghellâ' Ibu Astuti. Èngghi, Astuti. Napa Astuti nèka? Lah, dâri Ibu Astuti èbâghi, saamponna wakaf nèka berarti menjadi pindah kepemilikan nèka dhâddhi miliknya Allah. Mon ampon èwakafaghi kan, ghi? Kan pindah kepemilikan. Meskipun sè narèma RKM, artèna bhârâng nèka mangkèn ta' bisa èjhuwâl, ta' ollè. Ta' ollè, pon. Nèka wakaf, pon. Dhâddhi, mon la wakaf, ta' ollè èjhuwâl. Mon ca'na wakif, èpakon dhâddhi kobhurân, nèka ta' ollè ghu-lagghu pas èghâbây tempat laèn. Kodhu ètoro' ponapa sajjhâna orèng sè andi' tana. Nèka mangkèn ampon èpadhâddhi kobhurân, sèra'a saos, ollè napa ta' ollè ngobhurraghi è tana nèka? Ollè napa ta' ollè? Berarti sèra'a saos, ollè napa ta' ollè aghuna'aghi tana? Berarti tana nèka secara umum boleh memiliki, boleh menghaki, boleh menempati, boleh menguburkan. Sèra'a saos, sè penting orèng Islam ollè. Lè, mangkèn pan bâdâ matè pas èberri'i kèjhing para rabu. Èberri'i kèjhing. Ghulâ atanya'a, pan èberri'i kèjhing, kapan èberri'i maèsan, bâdâ'â sè bângal abhungkar maèsan nèka? Tadâ' kan? Ghellâ' non, umpama keluarga Pak Mislan matè. Pas masang kobhurân èberri'i kèjhing. Tadâ' sè bângal mongkar ka kobhurân kan, ghi? Berarti Pak Mislan nèka ngèco' tana sakobhurân para rabu. Nèka pas mu'abbad, ca'èpon hokom fikihna pas èkadhibi'i langgheng nèka. Sampè' budiyân paghundhing Pak Mislan nèka karna èberri' kèjhing. Karna kodhuna kobhurân nèka, mon bâdâ orèng matè. Dhisa napa kan to? Mon bâdâ orèng matè è Tugusari nèka, saamponna kobhurraghi ollè 5 taon, otabâ 6 taon, 7 taon, kèra-kèra mayyit nèka ampon ancor para rabu, nèka kobhurân ollè kalè-palè ghâbây kobhurân anyar. Dhâddhi kobhurân nèka tanana ta' osa nya'-bânnya'. Mangkèn Bu Astuti awakofaghi tana. Nèka sampè' kèyamat pagghun cokop tana nèka. Mè' bisa kobhurân sè laju budiyân bhungkar polè ghâbây kobhurân anyar. Dengan syarat mayyit sè adâ'ân ampon ancor para rabu. Ollè ghâbây kobhurân anyar. Sehingga budiyân satana nèka pagghun ollè ghâbây kobhurân sampè' arè kèyamat. Sè la laju ancor, ghâbây kalè ghâbây kobhurân anyar. Mon èberri' kèjhing, tèngghu kobhurân sè bâdâ kèjhing, bâdâ sè bângal mongkar kassa. Padahal è dâlem la tana kassa. La tana. Mangkana ta' ollè, kèng ta' langkong. Sè kèjhing sè bâdâ ta' osa bhungkar, ta' osa li-ghuli. Samoghâ'â sè andi' tana yâ ridho ètempati bi' sampèyan nga' kassa. Dhâddhi la jhâ' li-ghuli, kèng mangkèn tana sè bâdâ nèka jhâ' berri' kèjhing, sehingga nanti 10 taon, 20 taon, 15 taon, kobhurân ampon laju. Umpama tana la ta' buwâ', toro' dhi kobhurân sè dâ'-adâ' kalè polè, ghâbây kobhurân anyar polè. Kèng kapan èbhungkar, pas kobhurân mayyitta bungkol, maka mon bungkol ta' ollè li-ghuli pabâli polè. Mon èterrossaghi nèka haram, hatkan li hurmatil mayyit, arosak ka hormatna mayyit. Dhâddhi mon mayyitta bungkol, jhâ' li-ghuli. Sè la ancor, ollè ghâbây kobhurân anyar polè. Jelas? Jelas? Mangkana pas nèka haram jhâ' mon ulama, nèka ngèco' tana. Mangkana kobhurân èberri' kèjhing, mon tanana tana wakaf, hokomma haram. Kèng mon tanana tanana dhibi', hokomma makro, ollè kèng makro. Conto, kana' engko' mon matè kobhurraghi è adâ'eng roma, yâ. Umpama kan tanana dhibi', kan? Dâ' remma hokomma mon èkobhurraghi tanana dhibi', èberri' kèjhing, ollè mon kèng makro, ta' patè saè, sè palèng saè ka'dinto, ta' osa parèngè kèjhing. Cokop ca'èpon ulama, tana nèka patènggiyân sakonè' sè bâdâ kobhurrâ. Di pèngghir nèka berri'in paghâr kalabân labin. Labin nèka bâta. Dhâddhi ta' giyân, ma'lè tana nèka ta' ghujur sè èpatènggiyân, langghânè bâta sanèka pakotha', ma'lè ètemmo jhâ' bâdâ kobhurân. Sanèka è dâlem Islam nèka para rabu. Jelas? Jelas? Berarti siap ta' osa pasèngè kèjhing èngghi? Ka'dinto, saka'dinto lakar ajunan mon entar ka Mekkah. Èyatorè ajunan entar ziarah dâ' ka Baqi', dâ' ka Jannatul Ma'la è Makkatul Mukarramah. Adâ' kobhurân ka'dinto sè ngangghuy kèjhing para rabu. Adâ' karo kèng èparèngè bâto jhâ' nèka tandhâna kobhurân, èparèngè bâto sanèka. Saka'dinto sadhâjâ. Ketika bâdâ orèng sèdhâ, èkalè, bahkan è Mekkah nèka bâdâ sabâgiyân kobhurân nèka lakar ècor, Ka'. Ca'èpon ècor, ghulâ ta' onèng dhibi' kèng onèng kandhâna. Ècor, tutup bâ' coran jhughân, pan bâdâ rèng matè, sabâ' ka dâlem topowè. Ollè 5 taon lotto', èbukka' polè todhungnga cor kassa. Mayyit sè ancor èlong-polong ghântè'è mayyit anyar. Dhâddhi sèttong kobhurân ka'dinto para rabu nèka bisa aèssè atos-atos kobhurân. Jelas? Mandhâr bisa èamallaghi, amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nomer tello'. Ma' India malolo dinna. Sè nomer tello' para rabu. Nyo'on èjellassaghi sopajâ manabi bâdâ orèng sèdhâ para rabu, sesuai kalabân kebiasaan yang terjadi, orèng binè' ka'dinto makro, ta' bhâghus manabi orèng binè' ngèrèng ngater janaza ka kobhurân. Bâdâ larangan hadis nèka. Tapè ca'èpon ulama, hadis nèka ta' nunju'aghi ka haram. Tapè makro hokomma. Apa-napa? Soalla orèng binè' ka'dinto lemma imanna, lemma parasa'anna. Dhâddhi rèng binè' nèka pan dâpa' ka kobhurân, tako' kapan ngatèla' mayyit èpakalowara polè, nèka dhâggi' pas acerrèng. "Adhu, yâ!" Kan dâ' iyâ biyasana, kan? Sampèyan makè bâdâ rèng matè dâ' remma kèng mon rèng lakè' palèng ngeppol la karo kèng dâ' iyâ. Palèng ngeppol, kèng mon rèng binè' pas abhulunthèng. Pas acerrèng. "Kakèku! Jhâ' bâri'ghi mènta pentol!" Wah, alèkser, wah, nyebbhit kalambhi, wah, aghulu. Bâdâ sè nyono' ka buruma, dâgghâ ta' nèngkala. Kèng Tugusari, toraè-toraè ghi. Mon è kanto bâdâ rèng matè, bâdâ rèng lakè' matè pas binè' atèng bhulunthèng abuk-gulubbuk dâgghâ nyebbhit kalambhi, toraè. Haram ta' abit sè alakèya polè. Toraè, toraè. Ghi ta' ollè 100 arè ghu ta' la ngupload status, dhu. Kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat, siapa yang kepingin? Mumpung aku janda pirang, ya kok. Kedatanganmu kutunggu, kehangatanmu kurindu. Cintaku hanya padamu. Adâ' lakèna sè matè la èkaloppaè la. Ca' ghellâ' grupna kakè, Bu. Rèng binè' sè ampo ta' ghellem alakè polè, mon ketika sè lakè' matè pas karo beng-rembeng, ro. Èpèsoro jhâ' nangès jhâ' lalakè matè, kèng ta' atèng bhulunthèng karo kèng. Ta' nyangka. Jhârèngan ta' sakè'. Ta' sakè'. Masa, Bu? Sehat, Lè'. Ko' ta' nyangka jhâ' malem bâgi odi'. Bâh, Bânnè sè matè ghi' lagghu. Apa? Pamolè kadâ' rèya. Molè, molè, molè. Molè. Ateng, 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 ateng. Ta' langkong tako' ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgintar. Cermet, dong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, tako' terjadi hal-hal sè kadhi ghi' bhuru, akhèrra ca'èpon ulama, langkong saè orèng binè' ka'dinto ta' kèngèng, jhâ' sampè' noro' ngater janazah. Mas'ala ziarah kobhur ta' ponapa, kor jhâ' teppa'aghi tempona ngoburraghi mayyit. Malem Jum'at ka kobhurân, ya torè, ta' ponapa, paham? Nyalasè, ya torè sampèyan, ollè lakè, ollè binè, ollè. Kèng untuk ngater rèng sèdhâ, nèka mon binè langkong saè tèghâl jhâ' parèng ghi' dina-dina sè binè jhâ' ro'-noro', sè lakè saos sè nèka la. Jelas, jelas ènggi? Dhâddhi sè lakè saos sè ka kobhurân, sè binè manabi entara, ghu'-lagghu' kapan la pèrèpèyan, karna sampèyan ka'dinto ngangghuy parasaan. Mon binè nèka parasaan toko pahalu'-ghulu' dhâggi'. Jhâ' toro' kadhâng ta' ka kobhurân è roma. Noro'a, noro'a. Jhâ' nèkattèngè jhâ' ngoca' noro'a. Iyâ, pola nèkattèngè kala' ngoca' noro'a jhuwa. Coba ghu'-lagghu' mon bâdâ sè ngoca' noro'a, pas toro'aghi, Ka'. Noro'a. Iyâ, kala' la toro'a, ko. La bâgi-bâgi tas bân rambingnga, pas dâ' emma' kakè marèna, yu. Cermet sakalè. Nyangghun tara ka pasar ngara, orèng matè noro'a, noro'a. Enten nangès nèka ta' napa, Bu. Kèng mon katerlaluwan nèka nèya hanya mena. Ènyamaè meratap. Nangès ka rèng matè nèka ta' pa-napa. Kèng mon sampè' akang-bhilingkang, sampè' nyebbhit kalambhi abugbug dâdâ nèka hokomma haram para rabu. Karna ènyamaè niyaha. Masalah kèng nangès, ya torè nangès, ya torè ta' pa-napa. Karna ghulâ ampo mangghi ro' masarakat ampo sanèka. Eh, jhâ' tangèsè, la, Lè'. Arapa? Tako' aèng matana nyapcap ka mayyiddhâ. Bâdâ, bâdâ biyasa. Ta' èbâghi aèng mata nyapcap ka mayyiddhâ, ta' èbâghi. Arapa? Mon ta' onèng ma' ta' èbâghi. Oh, la lao goreng. Tako' odi' polè. Mon kapan teppa'na aèng mata odi' polè, panangès kabbhi sè dâteng, yu. Dhâddhi lakèna sampèyan buru ngetthok sè matèya. Kan matè tangès, jâgâ polè, deh. Apa mè' becca kana'? Aèng mata ka' matè polè, becca ma' odi' polè kana'. Ijâ' becca polè ka' deh, ya. Matè polè, bâ ma' becca polè. 10 kalè bâ sengka malaèkat sè nèbâ'â nyabâna lakèna kakè, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' ponapa nangès nèka, ya torè. Ya torè nangès ta' ponapa, tapè jhâ' sampè' keterlaluan para rabu. Jhâ' sampè' keterlaluan. Mon sampè' keterlaluan nèka nyamana niyaha ca'èpon ulama. Dhâddhi, la nangès, pala nangès, ya. Aèng mata teppa' ka mayyit, bhunten ta' ponapa. Kèng salangkong saè ajunan daripada nangès, maosaghi Al-Qur'an saos. Dzikir saos, jhâ' dina'aghi mayyit nèka. Bhârengngè mayyit nèka dzikir dâ' Allah, maosaghi Yasin. Ka'dinto ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, meskipun sebagian ulama sè laèn adhâbu, Yasin nèka bânnè èbâca samarèna matè, tapè èbâca qoblal maut. Tapè ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Yasin nèka ghi' èbâca sabellunna matè, jhughân èbâca salastarèna matè, jhughân ta' ponapa para rabu. Jelas ènggi? Jelas ènggi? Wah, bâdâ polè kapan bâdâ rèng matè, pas kocèng ta' èbâghi alèngka. Kocèng. Arapa? Tako' jâgâ èko. Jâgâ polè, kè la pas odi' ètto' dinna'. Pokok ghu-lagghu adâ' rèng matè. Ètangèsè odi', èberri'i kocèng. Bhunten, ta' ponapa. Yâ, nèng kocèng, yâ, ta' ponapa. Yâ, yâ, ta' onèng sè ngoca'a haram, ghulâ ta' toman mangghi kètab, kèng ta' toman nemmo. Mon ajunan bâdâ sè mangghi, yâ, kèng ghulâ sè ta' onèng sanèka la. Dhâddhi, ta' ponapa, maca'aghi Yasin, pas maca'aghi surah Ar-Ra'du. Dhâddhi orèng sakaratul maut maca'aghi Yasin. Ca'èpon Al-Imam Ibnu Katsir, nazalat alaihir rahmah. Mon bâdâ orèng matè apa èmaca'aghi Yasin, maka ka'dinto toron rahmatta Allah. Pas èpakon maca'aghi surah Ar-Ra'du. Mon bâdâ rèng matè èmaca'aghi Ar-Ra'du para rabu, maka orèng sè matè ka'dinto èpaghâmpang, kalowarra nyabâ nèka ghâmpang. Kèng, jhâ' ngajhi kabbhi bâdâ sè nèlkèn kopèngnga. La ilaha illallah. Ambu ghâllu. Terros bâli'i polè. La ilaha illallah. Èpakon laonan ca'èpon ulama nèlkèn rèng matèya. Anapa? Ma'lè sè matèya bisa ngen-ngangen, ma'lè bisa noro' bunte'. Jhâ' cang-ghâncang. Dhâggi' pas, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ajâ langsung ètahlili, jâ, Ka'. Dhâddhi nomer sèttong, nomer sèttong jhâ' cangghân. Nomer dua, jhâ' jâ-kajâ. Orèng matèya nèka lo' tengngel. Dhâddhi pas emma' ka kopèngnga sènè. La ilaha illallah. Ambu ghâllu. Mon è Madhurâ, enta, Ka', sampè' èkèdhing ka Embong Tèmor. Allah. È Madhurâ rèya. Allah. Allah. Amolè sobbhu sampè' dhuhur ta' ambu sakalè. Lesso ngara dhuhur, bâ ngoca', "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, ko'?" Mon ta' lem matè, cekkel, Bu'. Mon ta' lem matè, cekkel. Lèkèn nèka lo' kodhu sampè' matè. Ghân ka'emma orèng nèka noro' bunte' ambu. La ilaha illallah. Sè sakarat nèka, bâ, aghuli jhilâna. Karna hebatta la ilaha illallah nèka ca'èpon ulama, makè kalimat lanjhâng ta' osa akebbi' bibir, ta' osa. Dhâddhi makè sakè' sara pagghun bisa. Coba adhâbu la ilaha illallah, bibir ghugu ta' aghuli. La ilaha illallah. Jhilâ tho', mangkana mon sampèyan lèkèn, "La ilaha illallah." Sè matè, bâ, jhilâna aghuli. La ilaha illallah. Nèka bi' ulama, ambuwâghi kopèng nèka ta' osa talkèn. Kèng jhâ' dina'aghi sè matèya maca'aghi sorah Yasin para rabu. Mon akandhâ polè, dâ'emma nènè su. Mo. Dâ'emma kakè dâ. Dâ'emma mat. Dâ'emma ti. Pora la. Mon ghi' akandhâ laèn, talkèn polè. Dhâddhi sè èkoca', "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sapa kalimat terakhir la ilaha illallah maso' sowarghâ? Nèka ca'èpon ulama, makè sè ngoca' la ilaha illallah mangkèn pokol 8, matèna lagghu' dhuhur, nèka ta' ponapa. Sè penting dhâri kalimat la ilaha illallah sampè' matè lo' adâ kandhâ laèn polè. Bânnè kodhu pas asambhung. Bânnè pas maca la ilaha illallah pas abhâreng matè. Ta' kèra nemmo mon karo tunggu sari rè. Wah. Lo' ta' kowat, yâ. La kowat. Nah, jâgâ lèngè. La ilaha illallah. Indosiar mon dâ' iyâ, yâ. Ini mabâdâ mon ta' Indosiar. SCTV bâdâ. Selamat tinggal, dadah. Enjâ' ta' kodhu sanèka. Dhâddhi sè èkoca' kalimat terakhir la ilaha illallah. Ngakemmè, ngakemmè. Mè' ajjhân, Bu. Ana'na ngèdhing, yu, Bu. Yu, ana'na ngèdhing, yu. Dâremma tèdung-patèdung, pas èghunjhek dâ' iyâ, ana'. Dhâddhi, marè dhâbu la ilaha illallah para rabu. Ampon dina'aghi, jhâ' talkèn polè nèka, jhâ' talkèn polè. Sè penting la adhâbu la ilaha illallah, jhâ' talkèn polè. Sè penting ta' adâ kandhâ polè. Makè mangkèn sè ngoca' la ilaha illallah, matèna lagghu', nèka ampon èjhâmin sowarghâ bi' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Jelas, jelas, èngghi? Jelas, dhâddhi alhamdulillah. RKM mandhâr terrosa kompak, amin. RKM Al Amin mandhâr terrosa kompak, amin. Lebbi-lebbi RKM nèka andi' mosolla bhâreng nèka, ghi. Ada mosolla Al Amin, Sanèka jhughân èyessè'è kalabân ngajhi torè, pon ghi' bâdâ kasempadhân, bilâ bâdâ kegiatan torè ro'-noro' kaulâ bân ajunan, mè' pola ka'dinto bisa aghâbây sango, mè' pola ka'dinto bisa aghâbây ba-tamba kaulâ bân ajunan ngadhep dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sènga', hati-hati para rabu, mon urusan tana sè berkaitan kalabân wakaf, tè-ngatè, tè-ngatè tako' bâdâ rang-bhârângnga ghu'-lagghu', tako' pas bâdâ pana-pana abuwâ, mungkin jhâ' kala' kadhibi'i. Mungkin bâdâ buwâna, buwâna juwâl, dhâggi' pèssèna pabâli ka wakaf polè. Jhâ' pas kèco' rebbhâna. Mungkin bisa bâdâ pèssè ding wakaf nèka, bâdâ pèssè ya, torè. Tapè dhâggi' ollèna pèssè pabâli ka dâlem polè. Sè nomer duwâ', dhâddhi sepakat, ta' ènggi? Dhâddhi ghu'-lagghu' ompama kobhurân ta' èberri'i kèjhing, ta' ponapa ènggi? Nèka, justru kaulâ bân ajunan nerapkan mengikuti apa yang diajarkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân sè nomer tello', para rabu, untuk bagian binè'an ajunan sè ketika kasèdhâ'ân tèghâl langkong saè ta' osa ngèrèng ka kobhurân. Karna hokomma ca'èpon ulama nèka, hokomma makro langkong saè è compo' saos. Mas'ala kèng ghu'-lagghu' ya torè. Ziarah kobhur bân malem Jum'at ghibâ pottrana. Ghu'-lagghu' ya torè, entar dâ' ka kobhurân ghibâ kaluwargana. Tapè ketika ngobhurraghi langkong saè ta' osa itba'ul janazah, bagian nè'-binè' ta' osa ngèrèng dâ' ka kobhurân, mandhâr bisa'a ngamallaghi kabbhi. Amin, Allahumma. Saè nèka langkong saè nèka tolès sabâ' è kobhurân dhâggi', ma'lè tako' bâdâ sè loppa ghu'-lagghu'. Saè. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Dân kaulâ. Iyâ, dimma toman ta' korang mon kakè, Lè'? Hah. Makè ètamba'an napa ghun korang mon? Napa? Cek video. Oh, teppa' karè ngapa, Din? Acara RKM, dia. Enjâ'. Nèka la soro nyanyi kabbhi dhâggi' budhina. Hah? Ini, kelompok kurcaci, kurcaci. Pon. Sanaos sambi aghâjâ', mandhâr bâdâ'â faidana ghi. Mandhâr bisa èamallaghi. Mandhâr bisa èkalako. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang bân lebbina, dân kaulâ nyo'on sapora, sè tadâ' bâtessèpon. Samoghâ padâ dhâddhi lanjhârân salamet. Dhâddhi lanjhârân bhâjjhrâ kabbhi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Dân kaulâ nyo'on èdhi langsungnga, kalanthan kaulâ ghi' ngallèya polè. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.